Genesis bung 25. Abraham suan dangte. Huan Abraham in zi dang a nei nawn a, a min Ketura ahi. Aman Zimran, Joksan, Medan, Midian, Ishbak leh Suah a neihsak hi. Joksan in tapa Siba leh Dedan a nei a, Dedan tapate Asurim leh Letusim leh Leumim ahi uh. Midian tapa Efa, Efer, Hanok, Abida leh Elda ahi uh. Huai tengteng Ketura tate ahi uhi. Abraham in a neih tengteng Isak a pia hi. A mei tapate kiangah Abraham in thilpiakte a pia a, amah damlai ngeiin a tapa Isak akipan amaute suahlam gamah a sawlkhia hi. Abraham sihna leh vuina. Abraham damsung kum 175 ahi. Abraham in a kha a khah ta a, a lu a kel sampou vekin tekkun a damin a si a, a chipihte kianga piin a om ta hi. A tapa Isak leh Ismael in Hit mi Zohar tapa Ephron lou a Mamre phak ma a Makpaleh kokhuk ah a vui uhi. Huai lou Abraham in Het suante apan a leisa ahi a, huai mun ah a zi Sara kiangah Abraham vuiin a om hi. Huan hichi ahong hi a, Abraham sih nungin Pathian in a tapa Isak a vualzawl a, Beer Lahai Roi ah Isak a teng hi. Ismael suante. Hiaite Abraham tapa Ismael, Sara sikhanu Aigupta mi Hagar in Abraham a neihsak a suante ahi uh. Hiaite min chiat uleh a suante uh dungzui zelin Ismael tapate min ahi. Ismael tapa upapen Nabajot ahi a, huai banah Kedar, Abbil leh Mibsam, Misma, Duma leh Masa, Hadad, Tema, Jetur, Nafis leh Kedemat ahi uh. Huaite Ismael tapate ahi ua, huaite a khua uh bang leh a giah phual uh dungzui zel a a min uh gelh ahi a, a nam uh bang zelin vaihawm mi 12 ahi uhi. Ismael damsung kum 137 ahi a, a kha a khah in a si a, a chipihte kiangah a piin a om ta hi. A tapa Havila gam akipan Assuria gam lam a Aigupta gam phak ma a Sur teng tanin a teng ua, a unau dang teng akipan a tuamten uhi. Esau leh Jakob pianna. Hiaite Abraham tapa Isak suante ahi uh. Abraham in tapa Isak a nei hi. Isak in Padan Aram gam a Syria mi Bethuel tanu, Aram mi Laban sanggamnu Rebeka zi a a neih laiin kum 40 a upa hi. A zi a chin ziakin Isak in Toupa kiangah a zi adingin nget petmahin a ngetsak hi. Toupan a ngetna a ngaihkhiatsak a, a zi Rebeka a hong gai ta hi. A sunga a naupaite a kisual ua, aman, "Hichibang ahih ngal leh bang ziakin ahia ka hichih?" a chi a, Toupa dong dingin a kuan ta hi. Toupan a kiangah, "Na sul ah nam nih a om ua, na gil sung akipan nam nih a kikhen ding uh. Nam khat sangin nam khat a hat zaw ding a, a upa zaw in a naupang zaw na a sem ding," a chi hi. Amau neih hunin, ngaiin, a sul ah phik a om hi. A masa zaw a san, a san seksawk puanmul bang a mul thiapthuap in a hong suakkhia a, a min Esau a sa uhi. Huai nungin a nau a hong suakkhe nawn a, a khut in Esau khetul a len kip a, ama min Jakob a sa uhi. Rebeka in amaute a neih laiin Isak kum 60 a upa ahi. Esau in ta masa ahihna a zuak. Naupangte a hong khanglian ua, Esau sabet siam gamvak mi ahi a, Jakob mi melmawl puaninte a teng mi ahi. Isak in a samatte a nek zel ziakin Esau a it a, Rebeka in bel Jakob a it hi. Jakob in betang a huan laitakin Esau gamkuan a hong tung a, a tawl mahmah hi. Esau in Jakob kiangah, "Hehpihin na betang huan hon nesakin, ka bah mahmah hi," a chi hi. Huaiziakin ahi a min Edom a chi uh. Jakob in, "Na ta masa hihna hon leisak phot lechin," a chi hi. Esau in, "Ngaiin, si dek ka hi ngal a, kei adingin hiai tamasa hihna bang a phatuam dia, a chi hi. Jakob in, Tuniin ka kiangah kichiam phot in, a chi hi. A kiangah a kichiam a, Jakob kiangah a tamasa hihna a khawng maimah hi. Jakob in Esau tanghou leh betang huan a pia a, aman ne in a dawn a, a thou a, a paikhe ta hi. Huchibangin Esau in a tamasa hihna a ngaineu hi.